Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya, Rohingya báiyain, boinain, onora bekkún bála aramiyot asó buli acá goromor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 13 tarík, 2 mac, 2025, onorar muntu kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Toi foila sátor mazé tamam Rohingya báiyain, boinain, onoráre gella hailla sual goijjílam. Aziya yó de asé onoráre yad hísafe yad gorá didde. Onorá fottí ezzon zon fitti fitti matá gona. Arkanor mazé Rohingya koumor raitolla de, Rohingya koumor hókolla zalem Mog loi, ducmon loiyóre mukabala gorédde Arkan Rohingya Salvation Armylla onorá iftari odde ítarar ziyán hók asé, yiánoré onorá adai goijjó né? Toi dusára nomboror mazé yiántu onorár muntu kessú hóbor tullíya. Toi foila sátor mazé murubbi sáf hísafe hoitó yó córom lager, ba ujudi yó hoó forer. Zibá niki onorár muntu post tullóm de ere Uba Singh buli hoiyóre nam asé ya, ibá óilde onoráre forisoi didde eriya. Zibá Nese Luing asé, Rohingya koumoré zulum gorédde Mog bagiye, militariye Mog bagiye zulum gorédde, inor babote time to time de asé Twitteror mazé, Facebookor mazé tulé. E Nese Luingor baf zibá niki Uba Singh asé, e bura manúic ibáttu ar honó ham horos nái de niki? En thaimor mazé e burar otor mazé tosbí sára loi odde tekka matát diyóre Allattú ebadot gorí gorí, nuwas fori fori, dua kobul goré de, gunáre maf saá de thaim fánla. E thaimor mazé sogor mazé cosmá sogot di dahá no zadde thaim aigiyé goi, hobore dhaker thaim ibár mazé dua koum loiyóre ducmoni kiyólla gorédde murubbi sáf Uba Singh, Nese Luingor baforé hoiddé. Onottú cánti no lagedde niki, zendilla niki onor fuaindóttuno, onorá zin niki endilla Yuropor activist asé, itaráttuno cánti no lage. Rohingya koumor de asé, Rohingya koumor raitolla duniyar agamata buzái sai baade zetto ze honó torikale zetto Rohingya koumor hók no far, Rohingya koumoré zulum goijjé de yiánor bodola honikka zetto loi no deror. 2016 mazé zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army buli hoi nam di Arkanor zobinor mazé zibáye niki nizor koumolla jan der, koume sapot goré, koume ducmoni goré, inore no sai, inore forba no gorí, Allaré dóri tákiyóre de asé, Allar rodde, Allar nobir torika mozin de asé, Arkanor zobinor mazé larái gorér. Hái fare odde no fare. Ibare thaime thaime ki goré, Yuropor activist ókkole mili miliyóre statement mare, hótom gorí felaibólla. Faille thiañ di diyóre ducmon banai de, ítarare hótom gorí felaibólla. One deikkó yó murubbi sáf, one fúinno yó, ér bútore onor fuaddó juain asé. E zagar mazé one murubbi manúic Uba Singh sáf. Onor fuaye goijjé de ín loi onottú azzú no fura de. One ziín niki DMG media, Diplomat media, zibá niki águra húnda Mog bagir media asé, ibáye leikké de hóbor yíanoré. Ar Indiyat de asé kutti kuñuror dórmo mane de Hindur dórmo ola mane de Hindur dórmo, Hindu terrorist dórmo mane de Hindu dórmo, Hinduye de asé ziín niki añára Rohingya koumor uore golot elzam diyóre hóbor leikké, yíanoré odde loi. Ar Mogor águra húnda media, DMG media ye de asé leikké de hóbor yíanor udda loi. Tuñí kessú de asé lekí diyóre. Leikkó de ki? Hóde Bangladecór mazé Ruáingga ókkolor zeto dóilla tep bóunzum mani zeto dóilla fati asé eriya, mani duála fati, hátiyar dóilla fati, báñgiyóre fua foredde. Beggún miliyóre, mani búere nain gorí fare fán, ziti fare fán. Pakistánot de asé, ISI de asé, ISI loi miliyóre de asé, training dedde, mani búere de asé, ziti fare fán, laráire ziti fare fán, en hoiyóre de asé, tuñí nizor háte de asé, cosma sógot di nize yó ekkána gorí yián leikkó. Bad baki uitará link-ore aní, DMG-r midiyar odde, Indiyar kutti kuñurer midiyar hóbor yiánoré link-ore aníyore tuáñr pejor mazé diyó. Ki cánti no lagedde né ki, koume dua durus no goredde yiánolla? Din Islamor de asé torika, kaida, kanun ín foóra giyó néki, Yurufor mazé giyó de tálla bóli. Lal samara de lal kutti kuñçar fuñde fuñde duñitte duñitte musolmanor de asé beggín torika, kaida, kanun, Islamor torika ín beggín foóra giyó néki? Erotor mazé tosbí sóralor de tekka matát diyóre, beçi fuaindóttu alok óiyoré, hañdi hañdi Allattú de asé gunáre maf saá foré de thaim. Tuñí de asé cosmáre sogót di di, sogóre bíza bízaiyóre iín lekódde néki? Tuáñrattú cánti nolage néki? Arkanor Ruáingga koumor hókore difens goríyoré ar honó torika loi loi nofaredde yíanolla bóli duniyar UN or lo mutafek self difens gorédde UN or lo mutafek, yían tuáñrattú cánti ebbe nolage néki? Tuáñr fuattú nolage, éilla tuáñttú nolagedde néki? Yían sual gorídde. Toi ére tuñí post tulló de yíanor mazé hodún mastor bái aindé. Tuáñre komanor mazé ki ki lekí diyé, íin ekká sép di diyoré sogór mazé cosmá diyan diyan lagai fori soó sai. Corom torom eppúra nolage. Gín, fittá, haiya, íin nolage e rotor mazé. Tuáñre zodi murubbi sáb, zodi bura añára zodi añár hoóidde óite gilé tuáñttú keén laibo? Hóde añár fuar boiccá, añáre hóde azi endilla endilla WhatsApp gurúfor mazé beizzoti gorér koumor bazarot. Yían nohoibá. Te étalla bóli onoré rikuwes gorídde, Allar waste, tuáñra añára Ruáingga koumor mamalar mazé honó dohól nodiyó, honó zorurot nái. Ruáinggar maye holom loi lekí zane de endilla fuain ó biyaiyé Arkanot ó asé, kemot ó asé. Endilla hátiyar dóriyoré, mariyoré, ducmoni gorí, ducmonoré mariyoré, bodola lode endilla fuain ó biyaiyé Ruáinggar maye. Endilla fuain ó Ruáinggar maattú zorurot noó de ki, zuúne nizor funodde, nizor zérfuain, nizor beçiré basai nofarí. Dáiyoré de asé lal samara, lal kutti kuñçar fisé fisé Yurufor mazé duñredde endilla Ruáinggar maattú zorurot noó. Motolob Arkanottú tuáñráre zorurot noó. Saf saf gorí hoóidde. Añárar mamalar mazé tuáñra dohól andaz nodiyó. Añárattú lagedde Arkan. Añára honó decór necenaliti hoóde yían nóoloi. Nóoloiyum. Siríf Arkanot zaiyum de, Arkanot, Arkan hoóde yían loiyum de, Arkanot loiyum de necenaliti hoóde yían. Tuáñra Yurufot zai setel óiyoré tuáñra e decór necenaliti loi félaiyó. Tuáñra honódin Arkanot Bormar, fura Bormar decót yían boni nofaribá, Bormar decór kanun mutafek. Toi étalla Ruáingga koumor mamalar mazé tuáñra Allar waste dohól nodiyó. Aziya Indiyar mazé hókumote ziín Mok koum asé, iínoré de asé, bidiyur sáte tenin di di Mok bagi banai banai Arkanor mazé di feçádde. Bidiyu ítarar TikTokor mazé, ítarar Facebookor mazé asé de none. Iín tuloiyóre Mok bagiré tenin dedde Indiyar hókumote, yían to honódin tuli nofaillá. Buijjá? Aziya Hindu yódde Mok bagir midiyaye lekédde yíanoré niki ebbe sáf gorí tuli anódde, ISI ye tenin dedde, Ruáingga de asé difens guruf ókkolóre Mok bagi ISI ye tenin dedde, yían niki tuáñttú ebbere sóiyi laiggé de. Kaferor gán sóiyi laiggé, musolmanor gán sóiyi nolage. Étolla tuáñre tuñí murubbi sáb buzí sógoi, tuñí musolmanor dayarir mazé asó né náki nái? Bad baki ar nohoiyúm, muúntu de asé hoilé ar dhoilla gorí hoiyúm deriya. Toi dusára nombor mazé onorár muúntu nizottú arekkán hóbor ainní. Mondhó cóoror mazé, elaka ókkolor mazé eriya, otasúe birimani zur zobordostí goríyoré, zobordostí goríyoré, Ruáingga ókkolóre, musolman ókkolóre ham gorábar Mok bagiye. Aró endilla gonzing lekédde. Musolman ókkolór ziín niki duan dán asé, iínottú mal ókkol bola zuri zur zobordostí goríyoré Mok bagiye harí harí loizargói. Eén hoiyóre hóboror gonzing leikké. Ebar hóbor gán leikké dé aziya Februari 13 tarík, RSR zibá midiya asé, ibár mazé leikké dé eriya. Lekédde zibá niki Mok bagir faáti e, zibá niki asé, Mok Sobbung e, íba e de asé Mondhú cóoror uttore musolman ókkolór fara, Kiyoleka, Manglaji, Labboza, Ponza, fara iínottú ekkán farattú 70 zonor dóre manúic loizaiyóre, bola zuri goríyoré ki gorádde, ham gorádde. Hóbor soógoi sóiyi né náki gair sóiyi? Toi endilla Zuabordostí gorí ham goráibolla bóli 280 zonor uore asé manúic 2025 Februarir 8 taríkor din óite loigiyé de, e foijjonto aijjó eri no de. Ítararé ham gorádde hoçé Manglaji fara hoó de yíanor fosín daháttu bordaror hañsá hañsá eçe de asé, er gáñthi ókkol asé. Gáñthir sairó daháttu murar uore zool haçabar, meçi kurabar, racon fottor haçabar, dargúa haçabar, endilla dhoilla bodhoilla ham ókkol ítararé zobordostí goríyoré gorábar Mog bagiye. Étolla bóli ítarar ferecani, musolman ókkolor femili ókkolor beca-beci ferecani ítarar femili ókkolor. Yián de asé midiyar mazé zanaiyé de. Aró lekédde, Mog bagi zibá néki dhahañt guruf asé, ítara Mondhór uttore Faramfuru hoó de zaga yíanor mazé musolman ókkolor ziín néki duandan asé, iínottú de asé mal samana ókkol bolazuri gorí loizargói, harí loizargói, endilla aiyóre loiyóre thiañ nodi loizargói, endilla thiañ kúzile de asé uldha hoijja baza ki gorí faribí de hátiyar daha, baade endilla torá torá de asé zulum ottisari ókkol goríyoré, ítara duanottú sóru saman ókkol Mog bagiye loizargói, bicí lamba gorí leikké. Hotá bicí ói zaibói. Te endilla de asé aró hoódde, Ruáingga ókkole hoódde añára zodi thiañ kúzi dóite gile, hoódde ki gorí faribí de, ki goríbi gorgói, zeçé thain gorá fore éçe gorgói. Honó torikale hoódde thiañ íba nofaibí, loiyó nofaribí. Eén hoiyóre de asé aró uzan dómki laga. Báfi soó, Arkanor mazé, Mondhú edde Busidongor mazé, góror mazé, eccé soil nái ehónor thaimot Ruáingga ókkolóttu. Ziín góror mazé asé, murá hañsat, fera bonot, eilla bilor mazé thambu bani táikke de, iínor hotá toóne hoó noforér. Te e zagar mazé zodi endilla zulúm Mog bagiye goródde óite gile, thiañ foicá sára gulami gorá badde óite gile, endilla zodi duan danottú sóru saman ókkol bolazuri harí harí loizargói de óite gile, ére mazé mazé zodi aró Ruáingga ókkolór de asé, ziín Ruáinggalloi baza nai de éilla manúic ókkole zodi mazé mazé ziín Ruáinggalla nizor jan dedde báiyain asé, itarálla zodi uldha sída hoó de óite gile, tuáñrattú keén laibó mor báiyain, hoó sai? Náki aññí nobuzídde? Aziya Ruáingga koumottú honó ekkán rasta baki nái de, duniyai zeçé zeçé buzá foré, zeçé zeçé kes diya foré, boggulla diyé aijjé. Aziya ho bosór óiye kes gúredde, guzoredde. Honó ekkán gorí diyé né? Thaim íba mor báiyain tuáñráre hoói de, hár thaimor mazé íba fúrai giyói. Zibáye loódde kanun íba banail, UN or fóuj de, baade de asé netur fóuj de, baade de asé ítara UN ottú fóuj aiyóre kobza gorí loi de, iín iín goré de, zibáye néki lo kaida kanun banail, íte iínoré nomane. Buzí faijjó né? Te étolla Ruáingga koume buzí faijjé de, nizor jan di zodi añára nizor hók noloidde óite gile ar honó rasta nái. Yían buzíyoré beggúne ettefak óilo Bangladecór zominor mazé, kessú ettefak óiyoré Bangladecór zominot tái táiyoré aijjó fotó marat táigiyé goi Twitter ot de Facebook ot. Zibá néki agor zomanar loti 2016 óite Arkanor zominot hái fare nofaré, koume hána de odde node, koume racón de odde node, koume saport goré odde nogoré, ítara jan diyar mazé táigiyé goi. Éçe zodi aró mazé mazé Ruáinggar ektivist, Ruáinggar lidar buli hoi aiyóre zodi mazé mazé joint statement mari, ítararé de asé dóngco gorí felaibólla kucíc goré, mazé mazé thiañ di Bangladecót gunda toiyar goré, mazé mazé de asé Mog odde Hindu ókkolór de asé hóbor loi tuliyóre Ruáinggar etek goré. Toi iín goríle mor báiyain, Ruáingga koumor matá ki fool óibo náki gom óibo? Ruáingga koume endilla endilla manúic iínoré ki náki izzot goríbo náki salam goríbo? Náki de asé sóon sára de asé tel diyóre de asé dúibo? Iín báfi soó sai. Allaye hedayet gorouk, dua goijjó, hotá yó beci ói giyé goi. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, zedún asó, matá gona onorá ziyán néki hók asé, yían adai goró. Juan ókkol asó, Arkanor zobinot zoó. Ziín zai nofaródde asó, matá gona de asé, onorár de asé, ziyán mali hók asé, ziyán onorár thiañ foicár hók asé, úntu hókoré, ziín Arkanor zobinot Arkan Ruáingga Salvation Armyr femili asé, ítarar manúic asé, ítarar hósta asé, iínor mazé do. Onorár hamoni hóstattú. Kiyólla Arkanor hók lagedde óite gile, zomin lagedde óite gile, ítara tuáñrálla jan der, ítaralla tuáñra ziín néki nizor rotor hamoni asé, úntu eddók eddók thiañ ítaralla kurbani do. Baade de asé añárár ham muúmikká boçíbo de, ítarattúno femili asé, ziíne jan dedde asé, ítarattú femili asé, ítarar feçó asé, ítarar hóssaye asé, ítarar hodún hossá asé, ín beggín dekódde no né. Ítara to honó dec no, ítara dase decóttu dase faida loiyóre dase solafira goittó. Etólla zetodin niki ítarar banai no fare, etodin añárattu ítarare zen nize nahái óile modot gora foribó. Te etólla onora fottí uggwá Ruáingga ziíne Arkanor zobinot zai no farór, tuáñrar uore foros wajib. Ítarare hók adai goró, nizor malottú, nizor hamonittú. Eccé soli racon faile úntu azzé di félo ítarare. Baade Arkanor zominor acá ummid goijjó. Duróttu táiyore dase cíyar no dóijjo. Orin foille bák loiyum, cúor foille dase dargór tala ebbar loiyore dase baáttu bare zaiyum boi zallan uddá tula no fore fán. Niyotor mazé yían no ainno. Yían anódde tolla aziya ítara eddúr fissá táigiyé goi de. Ruáingga juan matá gona zo Arkanor zominot. Ezzonó boói no táikko. Zun mojbur asó, horam magi solodde asó, úntu eddók eddók tiañ ítarare do. Foros tuáñrar uore. Sódka, zokat honíkkare no diba, honó moloire no diba, honó sanda goriyare no diba, ítarare diba de. Tuáñrar uore foros. Kiyólla tuáñrar din hári loigiyé goi. Arkanor zobinottú tuáñrar zobin lofélaiyé ítara, Arkanor zobinoré, tuáñrar hók lofélaiyé, tuáñrar maa bóinaindor izzotoré tosnos gorí félaiyé. Ude baár decót táki tákiyóre gairot goillé, Facebook o Twitter or mazé lekíle, dhoóñr dhoóñr lamba lamba boyan dile honó noóibo, hók nofaibá. Riyal or mazé Mog bagiye zeilla niki mari mari añárar maa bóinaindóre Arkanor zobinottú dáfar, zeilla niki riyal hírur mazé Arkan Rohingya Salvation Army ye mari mari Mogoré duñrar, endilla goríyore gorá foribó hókolla. Ar honó rasta nái. Buzí logói mor báiyain. Te ar dase uldha sidha hotá WhatsApp, social media mazé no lamaiyó. Ziín nize no zano, nize zeddúr laikká no, endilla endilla hotá ókkol no hoiyó. Iínor duara hóti gunári. Toi dua gorí, goloti óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.